Recién dada la vuelta, ahora vamos a bajar la cuesta, empecinado en hacer los cambios oportunos a esta realidad contigua, porque quisiera ver a las vacas moverse de sitio, porque me siento en lo alto de mi ejército. Animales concubinas, querubines por la paz mundial, que quiero yo pretenderte, niñosa, como a la más grande de mis esposas, que quisiera que estuvieseis aquí para ver la magnitud de la montaña, el viento fresco que atraviesa mis pulmones, el aire que alimenta mi sentir, partícula a partícula se va oxigenando cada una de mis células, revitalizando la energía de la tierra consumida. Ayer me bebí una tierra y me comí un par de planetas, el otro día un sistema solar entero, el mes pasado me duró una galaxia un par de minutos, y es que me lo como todo como un bruto. Quisiera yo pensar que esta humanidad tiene un poquito de esperanza hacia la paz y la igualdad. Quisiera yo pensar que esta nube negra algún día se va a quitar, que me está jodiendo el plano, que mira que en las cámaras bola con esto del cielo, no se puede jugar, porque la cámara detecta el sol y en base al punto más iluminado hace una media correcta para poner a cada cosa en su sitio de su escala cromática, pesito. Quiero decirte, princesa, que con tu boca de fresa tienes al mundo encantado y a mí este mal ya no pesa. Quiero decirte, mi sol, que a lo mejor tu canción, que con tu boca de fresa casi llegas y me besas. Pero que salieron nones, anda, tócate los cojones, que no quiero, que si quieres, que hoy sí y mañana no, que para un ratito te diera droga de mi corazón. Hierba buena, así del campo, como arbustos de los francos. La industria del cáñamo revolucionó aquella civilización. Todo de esa planta se consumía, todo de esa planta se aprovechaba, porque era una planta de gran corazón. Marihuana libre, deja el tabaco con el hachís. Venga, chico, pásate a la hierba. Si lo puedes dejar, déjalo, pero si no puedes dejarlo, ten en cuenta el tabaco. Winston, Marlboro, Ducados, que con cada uno te metes 7000 aditivos con los que congeniar tu sustancia cannabinoica, o vete tú a saber que le está echando ahí la perestroika. Quisiera yo saber si algún día este vídeo se va a terminar y las vaquitas me han venido a saludar. Cuando iba de subida estaban todas acostadas, me vieron pasar cantando y ahora vengo recitando. Quiero contarlas a todas que lo que me gusta de verdad es ver a un mundo complejo rebosante de amistad, lleno, lleno de abundancia. ¡Motherfucker! ¡Jesus Christ! ¡Jesus Christ, God! ¡Motherfucker, Jesus Christ! ¡What, Fly! ¡You don't speak English! No, I don't speak English. Mira, no lo aprendí. Mi padre contrató una profesora, no se me olvidará, se llamaba Shirley. Teníamos cada uno una edad, desde el más pequeño hasta el más grande, con un año de diferencia. La Shirley nos quería enseñar inglés, pero cuando mis hermanas aplicaban la diferencia, mi hermano y yo estábamos riéndonos de corazón de lo bonita que era la vida, de reírse con cada sentida parida. ¿Qué me cuenta mi diosa? ¿Qué me cuenta esta hermosa? Que hice un concierto ayer en Barcelona y me lo perdí por estar con la otra melona. Que quisiera yo más saber de esta realidad que nos viene a concernir a toda la humanidad, que son tiempos de cambios. Que son tiempos de cambios. No me gustaría a mí pensar que algo de mi vida tuviese que cambiar. Ahora viene el viento de cara y parece que no va a mainar. Así que me conecto inmerso a esta base y desde aquí os digo adiós. Es el puente y un poquito más. Ya llegamos al fin del pueblo, otro recital, otra puta liga hecha, otro marrón. Mira que me levanté el lunes y pensaba que tenía cita con el médico.
y luego me di cuenta que no. Que no me tomaba, no me tocaba hoy, que me tocaba el Falcón. Quiero yo decirte, diosa, de todas las más hermosas, que me gusta bello pelo, que me gustas como diosa, que me gusta tu corazón infinitamente altruista, que me gusta verte pisar el cielo con los pies descalzos, que me gusta tu musa de mi perdición, que me gusta esta vida con esta canción, que me gusta sentirte en lo alto de mi corazón, que me gusta sentir este viento puro de la sierra que atraviesa mis pulmones y exige a mis células que se oxigenen con presura para que entre más oxígeno con su angostura. Y este tiempo rancio me está haciendo un quebranto, pero no voy a dejar de luchar porque ya es rutina esto de salir a andar y a recitar. Y esta carretera desierta no la he visto nunca tan vacía. Me encanta la luna nueva que proyecta el sol ante mis días. Me encanta el recitar sin parar, me encanta el sentir que algún día esto se va a terminar. Y recibiré mi premio, mi diosa, mi congostura, mi ambiciosa piedra de los cielos. Mi prosa. ¿Eso quiere, bien mía?